Kothin Cibor Dano Tibregat Danottom Kothin Cibor Danot ecchong. Barendi legan sajeyon dol gurinei. Mui degangor ekkene ugurendi Buddho bo dol. Gattun ecchon, beradon ekkene. Sore para gurinei beradonni nanan jagattun. Te ekkene mui Tara Kothin Cibor atta bar bunnon. Kothin Cibor. Iyan olode Tibregadot Kothin Cibor Dan. Tara pelle belle madanot olode tara Kothin Cibor Dan guribek. Te mui ekkene Total sattan tara band bajeyon. Sattan band. Cibor. Jagat mane iyen Tibire Gat Gyanodoi. Kolpo olode te, kolpo olode te. Sorgo. Kothin Cibor olode. Olode. Ini olode sajeyon. Ini olode sajeyon. Ei tara danottun. Live dinner. Nei, dole dale no parong ar ecche nettan solo idu. Baredi nigilile te olode nettan pai. Iyanga bidire somele olode nettan no pai. Ette live dede dede olode haba jai. Live-an olode bondo oi. Hi guribar ai? Bekkunore do degebar sesta gorongor. Hintu iyottun degongotte ai. Ei yo. Aro ekbar degongor. Olode tara kothin siborot olode ham gotton, ubasika gurinei, sroddha gurinei olode tara Gyanodoi Buddhist temple-ot olode ecche kothin sibor olode bunnon. Te ekkene olode baredi aro degebar chesta gorongor, nanan jagattun ecchon, nanan sroddha gurinei tara olode. Te ye baredi olode gabucche gaburi olode beradon. Nanan jagattun olode beradon. Dol gurinei sajeyon. Oke, eccho. He? Madam. Eccho jebade. Oh, ai pure do. Aje gari bara. Ada balok jon eccho. Ar na te bane. Oh. Accha. Bana ecche, bana, bana ba. Oh, eccho na. Eccho na. Te ekkene mui aro baredi dega loi hakkon. Sega guri ekkene beradon. Dhormiyo gan bajei don barendi. Ye barendi olode sottobo olode dol gurinei disco light-to sajeyon. Mui ekkene degangor. Dagoro. Mottun bekkunottun gom lagibo mo live. Live dena video bo, eja gorong bekkunottun gom lagibo. He ye dol gurinei sajeyon, light totte na degede, ekko bor light de agede sibette. Disco light. Ekkore ye guri de. Ei, degangor ei ye. Oh. Ekkan bere bere mui tomare video bere bere degangor. Bidiredi samela olode nettan olode harap. Nettan no pai prai. Signalan hakke haba jai. Te ekkene mui barendi hakkon olode. Tattun ene olode. Tara olode. Ekkene. Bidiredi samela dukker bisoy. Nettan signalan olode no pai. Ekkan nettan haba jai. Iyegan live-an, live dede dede olode. Helle Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Sangho olode iyot olode bojibek tara. Nanan jagattun ecchon Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Sangho. Ei bidiredi. Desona hall-ot olode tara olode ecche olode. Bulodon. Aja gorong tomar bekkunor gom lagibo. Barendi hakkon bere bere agon aro. Zoom gurinei degongor. Network an no pai, indi mui zoom gurinei degongor hijeni. Belle madanot olode. Total olode sattan olode tara den bundon. Kothin sibor. Bidiredi samele olode nettan no pai. Baredittun olode dega pore bolotte zoom gurinei. Yar guribo. Eda. Mo live video bo olode hakke olode mui stop guribatte jem. Prai olode ubasok ubasika gune olode beradon. Ekkan, iyot olode andar. Olode iyottun olode ekkena degang aro. Iyottun ekkena dol guri dege. Bekkunore opurondi hojpana telo. Mo live video bo iddur porjonto degelung. Aja gorong bekkunor olode gom lagibo. Bekkunore thank you. Ashirbad telo. Sadhu, sadhu, sadhu.